Pamiarsa, para anak alit sajebag Indonesia pinaka angga sane wikan, madue kaunggulan tur soang-soang minat. Pinaka jalaran ngamargiang pahan inucap, konsep Merdeka Belajar taler kamedalang. Guru madue amongan antuk nyokong tur nguduhang talenta-talenta di sajeroning angga anak alit, mangda ring galah pungkuran prasida embas pinaka parajana panglantur sane madue inovasi miwah kreativitas. I Putu Sidi Bawa, Kepala SMA 1 Rendang maosang, guru sujatinipun patut kadadosang pamucuk ring pamargin peplajahan. Manut dane, guru sapatutnyane prasida nelebang peplajahan sane ngulengang kamardikan majeng para siswa, tur maning dados pinaka tuladan majeng guru sane lianan. Guru sampun kasobiahang indik filosofi coach, filosofi sane pacang kaanggen ring sajeroning pamargin peplajahan pantaraning guru. Malarapan filosofi puniki matetujon antuk nyokong guru ring sajeroning peplajahan kaaptiang taler saling ngicen motivasi sareng guru tiosan. Manut Ki Hajar Dewantara, samian angga pendidik patut bebas saking makudang-kudang paiketan, malarapan manah suci ring nirmala ngicen ajahan majeng para siswa nenten daat ngapiang hak. Tetueknyane sane patut kaurati olih para pendidik miwah pemangku kebijakan ring widang pendidikan wantah murid. Tios kawagedan tur wikan nelebang ajahan, guru taler patut madue resiliensi, ketangguhan miwah orientasi visi pendidikan sane kukuh. Silih tunggil sane sida kalaksanayang para guru peserta inggih punika malarapan nganutin program guru penggerak antuk molihang galah pinaka sane kabaos agen perubahan. Nureksain tur nyelehin anak didik nglimbak becik, janten sampun pinaka reward majeng para pendidik. Bali Post nguningayang.